dari kelas 11 IPA 1 Madrasah Al-Nurul Ma'arif akan mempresentasikan hasil kerja kelompok kami mengenai hujan asam. Yang pertama, pengertian hujan asam yang akan dibacakan oleh saya sendiri. Hujan asam merupakan bentuk dari hujan yang memiliki tingkat keasaman atau pH di bawah normal, yaitu 5,6. Penyebab dari hujan asam: 1. Adanya pencemaran udara yang tinggi, adanya polutan udara, semburan dari gunung api, dan pencemaran udara akibat kebakaran hutan. Hujan asam sangat mengganggu pada siklus air karena dapat mengakibatkan menurunnya ikan yang ada di laut, hilangnya nutrisi yang dimiliki oleh tumbuhan, pertumbuhan pada akar tanaman akan membuat menjadi lambat, manusia mudah terkena penyakit, dan membuat musim menjadi berkarat. Siklus hujan asam adalah air yang ada di laut dan air yang ada di dalam tumbuhan menguap dikarenakan ada pancaran dari sinar matahari. Lalu air uapan tersebut bersatu dengan polusi-polusi dan akhirnya bereaksi dan mengakibatkan hujan asam. Dampak negatif dari hujan asam yaitu dapat merusaknya bangunan-bangunan dan dapat mengganggu keseluruhan bagi manusia. Oleh karena itu, kita harus menjaga alam dan dengan cara mengurangi pencemaran udara dan pencemaran air dan stop illegal logging atau penebangan liar. Sekian presentasi dari kelompok kami. Wassalamualaikum.